Khosung khat ahin, Gogo le Boise kiti nungah khat le gollhang khat hi ana um lhon in, amani hi aneo a pat hung kingaito peh lhon ahi lhon jeh chun, kilha jong kilha kang thei louvin, kilungset hinkho chu ahin mang khom lhon in, ahinla Gogo hi insung nomsa a kon hung khanglen chu ahin, ahinla Boise hi insung genthei a kon hung khanglen khat chu ana hi lhon in ahi. Hitichun phat le nikho ahung chal in, Boise jong insung genthei a kon meithai cha ahi jeh chun, Gogo a insung mite hin Gogo le Boise akingai hi ahin hetdoh phat un, Boise hi ana deipeh tapouvin, ahinla amani hi hatah a ana kilungset ahi lhon jeh in, kilha kang thei lhon talouva chun lungset hinkho chu ahin mang khom lhon in ahi. Nitin a hin Boise le Gogo jong phat cheh a ahung kivop khom lhon jin, hijeh chun amani akingailutna hi asang dehset in ahi. Gogo a insung mite hin Boise hi in a jong alutsah ji pouvin, in kiti jong ana kou ji pouvin ahi. Alangkhat a Gogo in jong a insung mite in alungset pen Boise hi ana thei tadau chu ahin, hijeh chun Boise alungsetna hi asang dehset in a-it lheh jengin ahi. Iti a insung mite in ama chu akham jongleu, khohsa lou tah a chun alungset pen Boise channa ding ahipou le tin, ahinkho jouse jong ana phal cheh in ahi. Phat le nikho achal bang ahin, Boise jong atahsa ahung dammo in ahile, Gogo hin alungset cheh cheh in, Boise chu phat cheh a ahin topi jin, insunga toh le tham hon jong Boise le anu chu akithopi jin. Hijeh chun Boise anu hin Gogo hi ana ngailu in, ana lungset lheh jengin ahi. Boise ahung damdoh jou ahin, Gogo toh amani jong kipah tah a chun alengkhom kit lhon in, phat le nikho achal bang ahin, kum khat jou ho ahin, Gogo jong gampam a apa natohna muna themjilna a kalsong ding ahi phat in, Gogo in jong nilhah khat hi Boise chu akimupin, khosung sah langa kem chunga chun atoukhom lhon in, Gogo in jong jing le alekha simna langa kalsong doh ding ahi dan chu Boise chu aseipeh in ahile, Boise in alungset pen a u Go gampam a apot ding ahet phat na chun, a u koma, He o, nang toh kum le nom kasan, nang toh ilenkhom le kakipah pen in, tun nangin neidalhah ding kagel le, kachanga iti hinkho kaman ding hitam, tin akingaisin, thipbeh a chun aum in ahile, Gogo in jong, Nao, ken jong kahin ngai in, kahin lungset in, kei jong kachanga kaum ding, nang mulouva kaum ding kagel thei pon, ahinla phat masang ding kagel a ahile, chelou thei kahipon. Khonung le nopsahna ding joh chu gelkhom hitin, pan hi lakhom lhon na hite, tin. Hichun Boise in jong, He o, nahung kile ding ken jong kana ngah jing ding ahi, tin. Gogo chu toh thakhat na akithung khom lhon in ahile, Gogo in jong Boise koma chun, In langa kahung kile phat le lungtup molso ta hite, tin. Boise in jong, He o, nahung kile ding kangah jing ding, nahung kile phat le lungtup molso ta hite, tin. Gogo le Boise jong lungtup molso dinga akitemtoh lhon in, jan asot phat na chun kilhalel puma chun in langa ahung kile lhon tan ahi. Hitichun ajing ahin Gogo jong apoh ho akisem in, anatohna mun lang jon din khosunga patna akipatdoh tan ahile, Gogo in jong khosung akhel lha a, ichan ham aphah jou ahin, alungset pen Boise in ahung vailhah ding chu angah jingin, guhthim a chun akinunghei jin, khosung lang chu ale vet jin ahile, chomkhat jou ahin, alungset pen Boise ama umna lang jona kino tah a ahung lhai chu amun. Gogo in jong adinna a kon chun anga in ahile, chomkhat anga jou ahin, Boisin jong khochung aninga kon a chun gal a pat in a-u alungset pen Gogo chu aven. Gogo chu akhut in mangpha athot tan ahi. Hiti chun kilhalel tah a chun Gogo jong khochung akhel lhah jou a kon in alungset pen Boisi toh alenkhom lai ni agel in ahinlah, masang khankho ding agel chun ama jong alungset pen ngai puma akalsong doh tan ahi. Hiti chun phat le nikho achal bang ahin, Boisin jong khochunga aumna muna kon in achena lang le avetna lang jouse chu alungset pen a-u Go toh alenkhom lai ho chu alungmet a alangchin. Aumkhom lhon chena mun ho chu amu phat le alungset pen a-u Go ngai in hinkho ana mang jin ahi. Hiti chun phat le nikho kum le lha ahung chal in, Gogo anu hin achapa gampam a apotdoh hi akipah lheh jeng in, ajeh chu alungset pen Boisi hi ahaimil theina dinga anu hin gampam a ana che chu akipahpi ahin. Nikhat hi Gogo in jong letter khat hi ahin thot in, hiche letter a chun Gogo chun, Henu, khochunga kahung kile phat hile kalungset pen Boisi toh lungtup kamolso lhon ding ahitai, Henu. Namou dinga kalungset pen Boisi khu neisanpeh tan, tin lekha a chun ahin thot in ahile, Gogo anu chun kipah tah a letter asim chu avet pet laitah a chun, hiche thu ahin simdoh a pat na chun akipana chu ahung jat chom in, lunghanna mel chu ahin pun, anun jong achapa ahung kile phat le, Boisi, mi genthei mi vaicha, meithai chanu toh akichen ding chu agel in, agel theilou phat na chun alunga thil dang dang ahin gel pan tan ahi. Hiti chun Gogo anun jong achapa le Boisi akihel lhonna dinga iti a lampi ahol vang a chun, lampi dang amu jou lou phat in aman jong Boisi hi tha ding ham ahilouleh ama hi athi louva ahile achapa hitoh ahung kichen teitei ding ahet phat in, lunggel khat hi ahin ngaito tan ahi. Nikhat hi Gogo anun jong gollhang mi ni hi akou khom in, hiche gollhang teni chu guhthim a sum apeh in, apeh jou phat na chun, kasei jouse nabol lhon ding ahi, tin gollhang teni anop phat na chun, Gogo anun jong jan khothim lhah ding kon ahin, Boisi te in lang chu ana jon phei in, Boisi te in aphah phat a chun insunga alut in ahile, Boisi in nilhah an ana hon chu amu phat in, Boisi in jong, Henu, kholai a nahung ham, tin kipah tah a chun Gogo anu chu ana lamdot in ahile, Gogo anun jong, Henge, tuni lhah chu nang koma hung kahi bouve. Boisi, nilhah le na u in nang chu an ana nehsah teitei un, atin, in a hung in lang an hung neh o. Molopna jong hitan, tin nu in letter khat ahin thot in, kahung kinungle phat le nang toh lungtup molso ding kahitai, tin, hijeh a chu ama ahung kile masanga an ne dinga nu u in, in a nahin kousah ahi e. Boi, nilhah le an neh a hung teitei o, ahinla nu u toh nalungtup molso lhon ding kaphatsah ahi. Nanu ana hetsah na hih in lang, an neh a kakou jong hi nanu ana hetsah hih beh o, ajeh chu nu u hung phat le bou nanu anga kiphong ding ihi un. Hijeh chun nanu ahung kile masang ham, nanu ahung kile jou phat ham, mun choma pot dingin hung kisei in lang, an neh a hung teitei o, tin Boisi in jong alungset pen a u Go anu in an ne dinga akou le lungtup molso lhon ding aphatsah peh dan chu ahet phat in, atha anom lheh jeng in, nilhah a an neh ding phat bou chu angah lel tan ahi. Hiti chun Gogo anu jong in langa akinungle in, Boise jong anu ahung min chou chun, anu ahung lhun chou phat le, alungset pen Gogo te in langa an ne dinga ache ding chu angah lel in, anu ahung lhun chou va hin khothim lhah jou va anu koma chun, He nu, khosung sah langa kaloi ho in khat na kache ding ahi tin, Gogo te in lang chu ana jon phei tan ahi. Hiti chun Gogo anun jong insung langa chun gollhang teni chu akisel lhah in, in chunga bu le me chu athu in, bu ho lah a chun lou khat hi alhah than. Lou hi alhah jou va chun Boise ahung lhun ding chu angah tan ahi. Hiti chun Boise jong ahung lhun phat na chun Gogo anun jong, Boi, nahung lhun ding chu kana ngah lel chik ahi e. An jong thuhsan kana koi tai tin, bu thuhsa a koi, lou alhahna bu kong chu Boise apen, khat chu aman anen, thakhat na aneh lhon peh laitah ahin, Boise chun alung chu vai dehduh asan, ahinla kipana ankong ahi jeh chun, ama chun alung vai dehduh asah vang a chun, athei top ma chun an chu anen ahile, an aneh pet laitah a chun, alung chu ahung havai cheh cheh in, abu nehna mun a chun alhu den tan ahi. Boise alhuh jou va hin, Gogo anun jong room chunga patna gollhang mi ni chu akoudoh in, gollhang teni koma chun, room sung langa puilut un lang, nadei dei chu lo tauvin atin, gollhang tenin jong Boise khohelouva um chu room sung langa akai phei lhon in, room sunga chun Boise atahsa chu kichepnan ahin mang lhon in, akichepna chai lhon phat na chun, room sunga kona ahung potdoh kit lhon in, Gogo anu jah a chun, tua hi ipi ilo diu hitam, tin adong tan ahile, Gogo anu chun, tun nangnin, ama hi kho ahin het masangin, amu le akeng ho akhut ho kan uvin lang, khosung mipite a imut lhah jou phat le, khosung noi langin, ama hi pusuh u hitin, thing khat chunga ama le ama akikhailih bangin, thing chung khat in khailih tau hite tin, jan ahung sotna khosung mipite a imut lhah ding chu ahin ngah tauvin ahi. Hiti chun, jan sot nung langa hin, Boise anu in jong Boise in a ahung kile lou phat na chun, khosung sah langa aloi ho in a chun, Boise chu aga hol le len ahile, Boise ana mukha chu koima ana um tapouvin ahi. Hiti chun, jan sot nung langa hin, Gogo anun jong, gollhang teni chu, Boise atahsa chu apohsuh sah lhon in, khosung noi langa gammang sung aphah phat un, thing khat chunga chun Boise atahsa chu khaova ahen un, Boise chu khailih ding ati un ahile, Boise chun kho chu ahin hen, kho ahet hetna chun alo la khao ki-o a, anunga akhut le kenga akikan chu amu phat in, Boise in jong iti akitom vang a chun atahsa chu akitom but momo tapon, pen ding ati jongle amu akikan jeh chun apeng but tapon ahi. Hichun gollhang tenin jong Boise chu ada acham louva, thingphung a chun khaova chun ahin khailih un. Boise akhailih jouva chun, amu akitomna le akhut le akeng akikanna ho chu ahin lhappi un. Atha a thing chunga ahin leikhai un. Aumnau achatnau ho chu amahon jong anung thu akisei louna dingin, amun ho chu asutheng set un, khosung langa ahung kile tauvin ahi. Hiti chun, jan khovah hel in Boise anu chun, achanu in ahung kile ding in a angah in ahinla, jan khovah hel a chun achanu chu in a ahung kile tapon ahi. Jingkho avah lhah jou hin Boise anu jong jan imu lou chun khosung lang ajon phei in, khosunga chun achanu ahol le len ahinla, khosunga amu chom lou phat in khosung mipite koma chun jan alhah patna achanu in a ahung kile lou dan le jingkhovah chan geiya jong aholmo ahi dan khosung mipite aseipeh un, khosung mipiten jong hiche thu ajah jah uva chun Boise anu koma chun hoiya achena a kona in hung kile lou ham tin adong tauvin ahile, Boise nun jong an neh masanga aloite koma ache a, in a ahung kile lou dan chu aseipeh un. Khosung mipiten jong thil umdan dihthei asah lou phat un, gollhang ho le khosung mipite chu akikou khom un. Khosung vel lah a gammang sung lah a chu ahin hol pan tauvin ahi. Hitichun, nilhah langa hin khosung noi langa gammang sung lah a chun gollhang ho chun Boise thing chung khat a ana kikhai lih chu ahin mu phat un, amahon jong apehpeh na chun khosung mipite ahetsah un. Khosung mipite jong ahung kichuh khom phat un, Boise nu chun achanu athisah a thingle a ana kikhai lih chu amu phat in, lainat tah a chun akap lhan, achanu chu akou kou tan ahi. Khosung mipiten jong Boise thilong chu thingle a kona alalhah un. Alahlhah jou uva hin khosung mipite chu akihoulhih un. Abang chun, lungnatna khat toutou ama hin agenthei val jeh uva anei a, akikhai lih ahi dem tin mi themkhat chun asei khom un. Mi themkhat chun, ama hi mipha le mi kitup khat jong ahin, hitia ama le ama akikhai lih ding vang tahsan aumpoi tin alunggel chu asei khom uvin ahi. Alangkhat a khosung mipiten jong Boise chu thise a thi ahi jeh chun, khosunga polut ding chu dihthei asah lou phat un, khosunga lamkai ho chun Boise chu min atha hi dinga ginmona anei jeh un, atahsa chung ho chu ave un ahile, min atha hi dinga maha apot lou phat na chun, khosung mipiten jong ama le ama kikhai lih hi dinga chun ginmona ahin nei tauvin ahi. Nilhah langa chun khosung mipiten jong Boise atahsa chu akikhai lihna mun noi a chun leiko ahin lai un, amun a chun avui den paipai tauvin ahi. Hitichun, Boise nun jong achanu thilong khosung gei chana jong polut louva, gammang sunga avui den paipai chu agelin apuna lheh jengin ahi. Jan sot phat na chun Boise nu jong in langa ahung kile in, achanu akinepna pen in adalhah chu agelin, a-it toh ahile, apohnat val jeh in atahsa le alunggel chu ahung cholin, in lhung jou talouva chun gammang sung lah a adinna mun a chun khohelouva alhu den tan ahi. Hitichun, Boise nu jong koima apanpi ding umlou phat in, alhuhna a kona chun aleiset hinkho ana bei paipai tan ahi. Nilhah a hin khosung mipiten jong Boise nu chu ahol un ahile, in a amu lou phat un, achanu lhanmun lang chu agave un ahile, lamkah a chun Boise nu athisah a, lamning laitah a akijam chu amu phat un, khosung mipiten jong Boise nu tahsa chu khosung langa ahin lepoh un, ajan mama in thilong chu avuidoh paipai tauvin ahi. Hitichun, Gogo anu vang chu guhthima atha anomin, Boise le anu athi chu akipah lheh jengin ahi. Phat le nikho achal bang ahin, nilhah khat hi Boise ana kichepna le thing chunga ana khai lih a pang gollhang teni jong gamleng ding ahin akigodoh lhonin, amanin jong meithal khat gel a chun akiput lhonin, gamleng ding a chun gammang sung lang ana jon lhon tan ahi. Hitichun, gammang sung lah alhun jou lhon ahin, khatpa chun, Golpa, chomkhat kichol hite, lel jong aumin, chomkhat hi kichol hitin, aban pat le gammang sung lah a gam hi leng pan ta hite tin, thingphung noi khat a chun akicholdo lhonin, khatpa chun, Golpa, tumasanga ithilbol chu kagel a ahile, nom jong kasah in, chule sum jong imu in, tahsa nopchatna le ngaichatna ho jouse lah akimusoh kei in, adang hi um kit le kati e ahin tin, khatpan jong, Henge golpa, ahivanga inungthu hi khonung le ahung kiphondoh ding kati jeh e ahin tin, aloipan jong, Golpa, khonung le kiphondohna ding chu eiho a kon bou ahi e. Hijeh chun eihon jong selmang tau hite tin, atou lhonna a kona chun akipatdoh lhonin gammang sung lang ajon lhon tan ahi. Hitichun gampi gammang sung lah aphah lhon jou ahin, khatpa chun, Golpa, inung hi guhthima ahin jui a um hile akilom e. Mi khat in eijui tobangin kaheijin, ahinla kakinunghei a kavet ji phat le koima lah kamu kit jipon. Nangin la nahet lou ham, tin adong tan ahile, aloipan jong, Henge, che lou lou hitin, gam hi leng lou lou hite, tin amanin jong ichan ham ahin phahdoh lhon jou ahin, khatpa chun, Golpa, nang anoi langa pangin lang, kei achung langa pang inge, tin anoi lang le achung langa chun ahung kilheh khin lhonin, khatpa chu anoi langa apang tan ahi. Hitichun anoi langa pangpan jong sa ahin chan a, atouna a kona agal lang avet jing laitah ahin, mi khat anung langa kona ol ol a ahung dan a chun ahin hen. Aman jong apehpeh na chun anung lang akile hih in, anung lang chu aga ven ahile, avet toh kitoh in anung langa chun ima ana umpon. Hichun aman jong, Kalunggel khat tou hinte, tin ameithal chu aledop kit in, agal langa sa ahung ding chu ahin ngah tan ahi. Hitichun phat chomkhat tobang ahin ngah jou ahin, atouna koma mi khat ol ol a ahung tou lhah banga chun ahin hen. Hichun ama jong akile hih in, akom laitah chu aven ahile, masanga ana kichepna lhon le ana thanu Boise akom laitah a atahsa dang dehduh le angonga khao ki-op puma ana tou chu ahin mu phat in, ama jong akichat toh ahile, atouna a kona chun adingdoh in, apendoh thun. Aloipa umna langa chun lhai ding atin ahile, akeng chu ahung kituh in, aman jong akeng chu aga ven ahile, akeng chu la atuh dinga aumpon. Iti akeng chu asah vanga chun, akeng chu asatdoh but mong mong tapon, aman jong aning ajet le aho, atouna lang chu aven ahile, akoma ana touna muna chun Boise chu ana um tapon ahi. Hichun aman jong ima amu lou phat na chun akeng chu ahasan asat in, ahinla akeng asatdoh thei lou phat na chun aman jong aloipa chu tuhsahna kou ding atin ahile, a-o chu asohdoh thei tapon. Hitia ama jong a-o asohdoh thei lou phat na chun, aning langa kona chun mi khat ama umna lang jona ahung phei tobang chu ahin jan. Akile hih toh thun aven ahile, gala kona ana kichepna nu, ana thanu chun ama umna lang ahin jot chu amu phat in, akichat val jeh chun pen ding ati le la apengdoh thei pon. Jam ding ati le la ajam thei lou phat na chun, akhut a achoi meithal chu adom sangin, agal langa ama umna lang jona hung Boise chu kap ding atin ahile, ameithal chu akai tapon. Aman jong athah a chun ameithal chu ahin lut kit in, akap kit tan ahile, akap toh kitoh chun ameithal chu apoh keh paipai in, amai le alu ho chu asen dehduh in athi paipai tan ahi. Hichun asah langa pang aloipan jong, aloipa panmun langa kona meithal gin ahin jah phat na chun, aloipa chu atuhsah toh thun akou tan ahile, aloipa chun ama chu ahin tuhsah le tapon. Hichun aman jong avel vel a chun aloipa chu atuhsah le in ahile, iti atuhsah vanga chun aloipa a kona tuhsah gin chu ale jah tapon ahi. Aloipa a kona tuhsah gin ale jah lou phat na chun, aloipa hin boina khat atoh hi ding chu ahin het phat in, aman jong thing chunga apanmun a kona chun ol ol a akum lhan, aloipa panmun a lang chu ajon suh tan ahile, amun aphah ding kona chun aloipa apanmun a thing le chunga thing kikah laitah a, aloipa amai chen dehduh a, atahsa ho jong akeng le akhut ho kilhep dehduh a, thing kikah a akije chu ahin mu phat in, akichat toh ahile, apendoh thun, adinna a kona chun khosung langa ahung le jam tan ahi. Hitichun phabep pi alhaidoh jou ahin, agal langa kona mi khat gammang sung lah a adin chu ahin mu phat in, aman jong agal langa ding chu aven ahile, numei ahi chu ahin het phat in, ol ol a anailut in ahile, ama anungngat ahi jeh chun koi ahi ahedoh pon. Hichun aman jong, koi nahi ham, tin adong tan ahile, hitia adoh a anailut chan a chun, agal langa ding numeinu chu adinna a kon a chun kile helouvin, kaka a chun akap in ahile, aumna gammang sung chu akithong jengin, gollhang pan jong amachanga dingnu chu mihem tah ahilou ding ahet phat in, akichat toh ahile, anung langa lelhai ding atin, ale kihei got laitah a chun, agal langa dingnu chu ama langa ahung kile hih in, ama lang chu ahin ven ahile, koima dang hilou, machanga ana kichepna nu, ana thanu Boise ahi chu ahin het phat in, akichat toh ahile, angonga khao ki-op ma, amai dang dehduh a, ama lang ahin vet chu amu phat in, adinna a kon a chun akile hih in, ahung jamna lang gammang sung lah a chun alelhai lut kit tan ahi. Ichan ham alhaidoh jou ahin, ama jong nangnoi sung lah khat na chun alhailut paipai in, alhailut jou a chun, nangnoi lah a akiselna a kon a chun, ahung jamna lang chu alevet in ahile, gammang sung lah a chun koima amu tapon. Akichat val jeh chun, agal lang chu ave lelen, haiphuh louva chun, thipchet a nangnoi lah a chun atoulhan ahi. Hitia atoulhah pet laitah a chun, atouna koma kon a chun thilpoh gin hi ahin jan, aman jong apetpet na chun atouna a kon in akile hih in, akoma thilcha poh gin ajahna chu alevet in ahile, avet toh kitoh chun, akom laitah a ana thanu Boise amai melse dehduh le atahsa chen dehduh a, angonga khao ki-op ma, aleilhadoh dehduh a, ana tou chu amu phat na chun akichat toh ahile, atouna a kon a chun nang lah chu ahin phut lhom in, gammang sung angat ngat langa chun alhai tan ahi. Hiti chun, hitia ama jong alhai jing laitah ahin, anung langa kona mi khat in ahin del tabang a chun ahin hen, ama jong alhai pum a chun akile hih in anung lang chu aven ahile, hiche nungah nu chun anung nunga khao aki-op ma ama ahin del amu phat in, akichat jeh chun a-ol nei chun apen toh athun, nei kithopi un tin apen toh athun, gammang sung angat ngat langa chun alhai tan ahile, hitia alhai jing laitah a chun, kolchang tah khat hi ahin phan, ama jong hiche kolchang tah aning laitah a chun, aha lhai val jeh chun, kol ning a chun kingam man talouvin, sung khat chu kilho lhah paipai in, kol a chun aleng lha paipai tan ahi. Kol a akitah lhahna a chun, alu le akeng akhut ho chu pop dehduh a chun akitah in, kol a akitahna mun a chun, thingjum khat ahin, a-oi chun akithil in, ama jong athi paipai tan ahi. Hiti chun, ajing nikho ahin khochung mipi ten jong, hiche gollhang teni gamlenga achena muna kona in ahung kile lou phat na chun, khosunga gollhang ho chun, gammang sung lang gamlen lang lhon chu ahin hol lele un ahile, aloipa chu thing chunga chun atahsa chen dehduh le amai chen dehduh a, akhut le akeng kilhep dehduh a chun, thing le chunga ahin mudoh un, aloi khat pa chu kol noiya thing chung khat ahin agildoh dehduh pum a chun, atahsa ho chen dehduh pum in, thing chunga kithilna a kon a chun ahin mudoh un ahi. Hiti chun, phat le nikho achal bang ahin, jan khat hi Gogo anu jong imu lha ding a chun lupna lang ajon phei in, alupna chunga chun ajipa le achapa ahung kile ding ngah lelen akicholdo tan ahi. A imut lhah jou, jan sot nung langa hin, inkot akihon gin hi ahin jan. Inkot akihon ginna a kon a chun kho ahin hen. Kho ahet jou a chun aman jong inkot akihon gin chu angai in ahile, inkot ahung kihon lhah jou a chun, insunga mi khat ahung lut dan a chun ahen, aman jong jan sot nunga koi ahi diam tin, lungdong tah in a imutna a kon in athoudoh in, aman jong kot akihon gin ajah lang chu ol ol a anai phei tan ahile, ichan ham aphah jou ahin, insunga kon a chun mi khat akagin tabang hi ahin jan. Akagin chu angai in ahile, kinuh dehduh puma, lhase hile kilom tah a chun aka gin chu ahin jan. Hichun aman jong, tulai tah a koi ahidem, in kot lah kabon tup chet in, in chunga ahung lutna akap thei tin, themkhat aga nai phei in, room kot a kona chun in chung lang chu aga ven ahile, in chung langa thim noi lah a mi khat kitchen langa ana tou chu ahin mu phat in, aman jong koi ahi ahet thei lou jeh chun room sunga candle akivah chu, candle umna lang chu ajon phei in, candle chu ahin kimat in, in chunga mi amu chu ol ol a anai phei tan ahile, hitia anai phei pet lai tah a chun candle chu ahung kimut lih in ahi. Candle akimut lih phat na chun aumna chung lah chu athim jeng in ahile, aman jong in chung athim val jeh chun achat vah vah thei tapon. Candle chu abah le ding tin, room lang ale jot gon ahile, hiche pet lai tah a chun anunga kona chun ahung kison in, amasang chu apoh lah a abo jeng in ahile, aman jong akichat jeh chun anung langa akile hei loi chil in, ahung kisotna chu aven ahile, ima amu lou phat in, kicha tah a chun aman jong room sung lang chu ajon phei in, candle chu avah in, candle chu ahin kichoi phei in, in kot lang chu kicha sasa ahin dai phei in ahile, in kot akihon gin ajah chu in kot chu akibon tup chet in, in sung lah a chun koima amu tapon ahi. Gogo nu jong akichat jeh chun room sung langa lutna pon chunga imut lhah paipai ding tin, room lang chu ol ol a ajon phei in, room aphah phah a chun in chunga kon in kagin tabang chu athah a ahin che kit tan ahile, Gogo anun jong in chung lang chu apeh peh na ale vet kit in ahile, in chung langa kagin chu ahung thim in, in chunga chun koima ana um kit pon ahi. Gogo anu jong akichat phat na chun in chunga kona potdoh a, a in kal lang uva chengte in a che ding atin, kotphung lang chu ajon phei in, kotphung aphah phah a chun kot chu hon ding atin ahile, kot chu ahong but mong mong tapon. Hiche pet tah a chun anung langa in chunga kon in numei khat akagin ajah chu ahin ja kit in, aman jong akagin chu angai in ahile, ahet khah toh kilou asan, kagin ajahna lang chu akile hei in, in chung lang chu aven ahile, in chung lai tah a mi khat akitun puma, ama lang anung ngat na aka chu amudoh phat na chun, aman jong, koi nahi ham, tin adong tan ahile, amasanga tounu chun ama lang kiti ahin ve pon, aka chu ahaka cheh cheh in, Gogo nun jong candle akivah pum a chun ol ol a anai lut in, amasanga tounu umna kom aphah phah a chun, akhut khat langa chun numeinu chu aga tham in ahile, atham toh kitoh a chun hiche numeinu chu ahung kile hei in, ama chu ahin ve len ahile, ahin vet toh kitoh in koima dang hilou, amasanga ana tha Boise, angonga khao ki-o puma, atahsa dang dehduh a ama lang ahin vet chu amu toh kitoh a chun, Gogo nu jong akichat val jeh in, adinna a kon chun khohelou a akijam paipai tan ahi. Hiti chun, jingkho avah lhah jou hin Gogo nu jong kho chu ahin hen ahile, kho ahet toh kitoh a chun, in polanga gammang sunga nanglah noilah a ana um chu ahin mudoh phat in, akichat toh ahile, apeh peh na chun in lang ahin le jot in, in sung ho chu ave le len ahile, ima lah amu pon. Jan lhah a athilto chu alunga ahin geldoh phat in, apum chunga ati akithing in, athilmu le athilto chu sei ding lah, khosung mipi ten ahin hetdoh ding chu aki achan, akichat jeh chun, jan lhah a athilto chu akihetmosah tan ahi. Hiti chun, nilhah ahin Gogo nu jong an chu matah a akine in, jan chu nomtah a akicholdo kit tan ahile, jan akicholdo nung ahin, in polanga kona kagin mang philphul ahin ahin jan. Kagin ajah jah a chun ama jong akhohetna chu ahung lim paipai in, amit ahin hahdoh jou chun kagin chu athip chet in, chomkhat jou ahin, kotphung lang chuna ol ol a polanga kona mi khat ahung phei in tabang chu akeng kholhah gin ahin jan. aman jong thipchet a angai in ahile, kot phung aphah phah a chun, kot chu ol ol a ahung kihong lhan, kot akihon lhah jou toh kitoh in, in chunga mi khat ahung lut in, ahung lut lhah jou a chun, Gogo nu jong akichat toh ahile, in chunga candle chu akimat in, in chunga chu koi hung lut ham tin, vet ding chu alunga aum toh ahile, ol ol a chun kicha sasan candle chu akhut a akichoi in, in chung lang chu ol ol a anai phei tan ahile, in chung aphah a chun, in kot chu akibon tup chet in, in sunga chun koima ana um kit tapon ahi. Hiti chun, in chung aphah phah a chun kitchen lang hoa chu ave le len ahile, room sung langa konin numei khat akagin tabang ahin jan, akagin chu angai in ahile, jan lhah a akagin, amithanu asuh toh kilo asah phat a chun, akichat jeh chun aman jong in chung dalhah a jamdoh ding atin, kot chu ahon ding atin ahile, kot chu ahong but mong mong tapon. Iti in chunga kona apen vang a chun, polanga konin apen gin chu akija phapon ahi. Hiti chun, nilhah ni nilhah thum tabang, Gogo nu in kichatna a hinkho ahin man phat a chun, alunggel chu ahung kisuhmo cheh cheh in, athisan alhahsah phat a chun, angol bang a chun hinkho ahin mang in, min ahoupi jongle ahou duhdah pon, abang le alut akhut jin, in ho a chun akive le le jin ahi. Hiti chun, jan khat hi Gogo jong gampam a umna mun a chun imu lha dingin lupna lang ajon phei in, lupna aphah phah a chun, alungset pen Boise in langa akinungle phat le lungtuh amolsopi ding chu agel in, kipah tah a chun jan chu akicholdo tan ahi. Hiti chun, a imut lhah jou a jan manga hin, gammang sung khat a ana um in, aman jong gammang sung langa aum pet laitah a chun, agal langa konin kagin ahin jan. Gogo in jong kagin chu angai in ahile, masanga ana lungset jing Boise o toh akilo phat a chun, thipchet a angai in ahile, ana lungset jing Boise asu toh akilo phat in, aman jong ol ol a chun kagin ajatna lang chu anai phei tan ahile, gammang sung lah a lhan chung khat ahin, numei khat ana touva ama lang ahin nungngat chu amu phat in, Gogo in jong ol ol a anailut in, koi nahi ham tin adong tan ahile, lhan chunga tou nungah nu chu aka chu ahung haka cheh cheh in, Gogo in jong akagin chu angai le, alungset pen Boise asu toh akilo phat a chun, Boise nahi em tin adong tan ahile, nungah nu akagin chu ol ol a ahung thip cheh cheh in, aka chu ahung thip jou ahin, lhan chunga tou nungah nun jong ama umna lang chu ahin le vet in ahile, Gogo in alungset pen Boise ahi chu ahin mu phat in, nailut ding atin ahile, nungah nu chu ahaka cheh cheh in, Gogo jong a imutna a kon a chun ahung kingkhang paipai in ahi. Ahung khahdoh toh kitoh a chun, jingkho jong ana vah lha tan. Ajan mang chu agel in ahile, Gogo in jong ajan manga alungset pen Boise lhan chung khat a atouva, aka chu agin geldoh phat in, ipi jeh a kamanga Boise hi hung kilang ahi tadem tin, phat chomkhat akigel jouvin anatohna langa ache ding phat ahitah jeh in ima chu gel thupi louvin, in a kon a chun akiphatdoh in anatohna lang chu ana jon tan ahi. Nilhah ahin Gogo jong in langa ahung kile a, jan imu lha dinga akilhem lhah jou chun, ama jong hetman louva a imu lhan, a imut lhah nungin, ajan mangin gammang sunga ana um kit in, agal lang chu ave le len ahile, jan lhah a ana umna mun, agal langa lhan chunga nungah khat atou chu gal a pat a ahin mu phat in, aman jong hoitah in aven ahile, akivon dan le atahsa put dan chu alungset pen Boise toh kilo asah phat in, chomkhat pi chu ave den in ahile, chomkhat jou ahin, lhan chunga tou nungah nu chu ahung kile hih in, ama lang ahin ven ahile, Gogo in jong alungset pen Boise ahi ahin mu phat in, Boise chun phat chomkhat ahin ven, chomkhat jouvin Gogo in jong nailut ding atin ahile, a imutna a kona chun ahung kingkhang paipai kit in ahi. Hiti chun Gogo in jong jan thum chan a alungset pen Boisi in ajan manga akimusah dan le lhan chung khat a ana tou ji dan chu agel in, ole kalungset pen nu in eingai val jeh a hi kajan manga kamu ji ahidem, ahiloule boina khat khat hi anei hidem, hitia lhan chunga atou ji hi tin, sun nilhum a chun alunggel a akigel in, aman jong jan thum tobang amanga amu phat a chun thil umdan dih thei chah tapon. Ajing chu aman jong anatohna a kona chuti amu ding ahi phat in, apa koma chun, Hepa, jingle in langa kakinungle ding ahitai, tin apan jong, chutia ahile jingle kile khom ta hite, tin ajing nikho a chun amani jong khosung langa ahung kile lhon in, khosung ahung lhun chu in alhun lhon ahin, Gogo anu chu hou thei ahitapon, angol banga chun khosunga in ho chu ave le le chin, abang le apa le ama chu anuisat jin, abang le kagihcha e tin kichat mel putah a chun apeng jin ahi. Gogo le apan jong anu umchan chu ave lhon in ahile, nidang toh abah lou phat na chun Gogo in jong apa koma chun, Hepa, kholai a gache ta ding inge, kanu naboipi in, tin alungset pen Boisi te in lang chu ajon phei in, in aphah phah a chun in chu aven ahile, in a koima aumlou phat na chun Gogo in jong a in kal uva achengte in a chun achen, Boisi le anu chu adong tan ahile, in neinun jong khosung noi langa Boisi kikhailih cha a amu dan u le, Boisi kikhailih nikho a anu jong athi paipai ahi dan chu aseipeh in, hichun Gogo in jong alungset pen Boisi athi thu ahin jah phat na chun adinna a kon a chun akinglap jing in, aman jong nupinu koma chun alungset pen Boisi alhan mun chu adong tan ahile, akikhailihna mun a avui ahi dan u le khosung noi lang ahi dan chu ahin seipeh in, Gogo in jong apehpeh na chun in a kon a chun akipat doh in, alungset pen Boisi lhan mun lang chu ajon suh tan ahi. Gammang sung aphah a chun aman jong Boisi alhan mun chu aven ahile, ajan manga Boisi ahung kilah phat le lhan chunga anatouna mun chutoh gammang sung chu kilo asah phat na chun Gogo in jong lhan mun chu aven ahile, alhan sung chutoh alungset pen nu ajan manga ahung kilah jina mun ahi chu ahin mu phat in, Gogo jong lhan chunga chun akap pumpum a adilsun, alungset pen nu lhan chungin, Nao, ipi dinga kahung kile ding nei ngahdoh jou lou hitam? Tun lungtup molso ta hite, hung thoudoh in, kajan manga kahin mu ji chu kahin ngai val e. Ipi dinga kahung kile masanga tongdon theilouva na um hitam? Nao, hung thoudoh o, lungtup molso ta hite, tin Gogo jong ahakap val phat na chun atha alhasam in, alungset pen nu lhan chunga khohelouva a imu den tan ahi. Hitichun nilhah lang ahin Gogo apan jong Gogo chu lhan chunga kona ahung puiphei in, Gogo jong jan a imut lhah jou, amang tobang atah tobang ahin gammang sung khat a ana um in, aman jong agal lang chu ave le len ahile, alungset pen Boisi thingphung khat noiya ana tou chu ahin mun, aman jong alungset pen nu Boisi umna lang chu ol ol a anai phei in, aumna kom aphah phah a chun alungset pen Boisi in, Heo, nahung kile ding iti kangah vangin kana ngahdoh jou tapoi, heo. Nahung kile a lungtup molso ding kinem tah a kana ngah jing laiyin kakinepna tun athon tai. Heo, namit ching o, tin Gogo in jong amit chu aching lhan. Hichun alungset pen Boisi in jong Gogo akhut chu aga atu in ahile, alungmin a Gogo anu in alungset pen Boisi pasal ni akichepna sah le ati nomlou sasa a thing chunga ana khailih u dan alungmin a ahung kilang in ahile, Gogo jong alungset pen hitia athi dan ahin mu phat na chun akinglap jengin amit chu ahahdoh in, alungset pen Boise chu hou ding atin ahile, iti ahou got banga chun apaodoh thei pon ahi. Hichun Boise in jong, Heo, tua nalungmit a namu chu atah ahi. Hijeh a ilungtup lhon, imolso lhon joulou ahitai, Heo. Lhaolha se hih inlang, kana ngahdoh joulou hi ana lunghang hih beh in, atin. Gogo in jong donbut ding atin ahile, aumna mun chu ahung kikhel tultul in, apan ahin kou kit tobang ahin jah phat a chun, a imutna a kona kho ahin hen, amit chu aga hahdoh in ahile, apan, Boi, thouloi u, nanu aum tapoi, ahin ti phat a chun, Gogo jong a imutna a kona chun gangchel a athoudoh in, insung lam chu ajon phei lhon in ahile, insung laitah a Gogo anu ana kikhai lih chu ahin mu phat un, Gogo in jong ajan mang chu ahin geldoh in, aman jong anu athi chu amu phat in, apa koma chun, Hepa, kanu athi hi puna ponge, achan dinga lom achang ahitai, tin aseitan ahile, apa chun, Ipi nacheina ham, tin adongin ahile, Gogo in jong thil umdan ho chu aseipeh in, apan jong thil umdan ahin hetthem phat na chun, achapa ding chu apohnatpeh lheh jengin ahi. Hichun Gogo in jong ama jeh a alungset pen Boise le anu in ahinkho achan lo chu agel in, alungset pen nu ngaina le puldounan hinkho ahin mang tan ahi. Anu thilong abuidoh phat in jong Gogo chun anu lhanmol lang kiti chu ana jon tapon ahi. Hitichun, jan a hin Gogo jong alungset pen nu ngainan, amitlhi kitheh pumpum a imu lha dinga chun akilhim tan ahile, hetman louva ana imu lhan, a imu lhah jou hin, ajan manga ana um jina gammang sunga chun ana um kit in, Gogo in jong agal lang chu ave lele in ahile, alungset pen Boise amu phat na chun, Gogo in jong, Nao, nang themmona ima aumpoi, ti tunin kaphotchet in kahechen tan. Ahinla, phat chesa kou kit thei hihen lang, o, gamdang a nakipot lou hile, tunin lungtup imolso lhon a, kipah tah a ilenkhom lhon ding ahin, tin Boise in jong, Heo, nahung kile ding kana ngahdoh jou tahih jongleng, kalha a nang koma hung kilang a, nahung kile ding ngah le la hinkho kana man jing ahi, Heo. Kalha hi noma akicholdo theina din, hiche kalhan chunga khun pahcha khat nadei penpen hin phun inlang, lhahna nei neile chun, kalha hi noma kicholdo ding ahitai. Heo, hung dam selsel tan, atin Gogo jong jingkah ahung khahdoh jouva chun, ajan mang chu ahin geldoh in ahile, alungset pen Boise ngainan hinkho ahin mang tan ahi. Hitichun, nilhah lang hin Gogo in jong pahcha khat adei pen khat chu akichoi in, alungset pen Boise lhan lang chu ajon phei in, Boise lhan mun aphah phah a chun aman jong pahcha achoi chu aphupi in, alhan chunga chun, Nao, lhaolha se hih beh in o. Kei chun la jou themmo jeh in lungtup imolso jou tapon, nagimval tai. Lungtup molso lhon jou tahih jongle, nomin choldo tan o. Kalungset pen, kangai pen Boise, tin mitlhi long chutchut na chun, lhan chunga lhahna ahin nei in, khojin lhah ding kol a chun in langa ahung kile tan ahi. Hitichun, Gogo jong a imut lhah jou ajan mang ahin, alungset pen, angai pen Boise chu ajan manga ahin mun. Boise chun me seuseu, vah han seuseu vin ahin ven, vah kanga chun chunglanga alengtou tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.